xoga coa pelota, nu bota que bota, xoga coa pelota. E quen se lembra como era o retrouso? Nu, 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 nu. Moi ben. Nunu monta figuras coas arquitecturas, Nunu monta figuras coas arquitecturas. E como era o retrouso? No, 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 no. Cada vez mellor. Nunu le na cama e dormes en pixama, Nunu le na cama e dormes en pixama. E ese retrouso como era? No, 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 no. Estupendo. Nunu coloca as pezas do seu cremacabezas, Nunu coloca as pezas do seu cremacabezas. Ese retrouso, ben alto. No, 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 no. Genial. Nunu vai moi veloz en coches sen motor, Nunu vai moi veloz en coches sen motor. E como era ese famoso retrouso? No, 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 no. ¡Estupendo! Pero máis divertido é xogar cos amigos, pero máis divertido é xogar Cos amigos! cos amigos, eso é, e agora o retrouso, ben forte! No, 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 no.